Talofa sa moa, apa au o le tala le lei mo oe. O te leiloa e winga ia te oe. Ai e whainga tā ia te au na tali sa paia lo tātou mana onga. E winga i tofonga o leolanga. O le mea moni lava. O tofonga i leolanga e matua whainga tā lava o na ono sa ia. E moni lava le nei mea pe a tātou iai le o ngā tutono whainga tā ma puapuanga. A ile a vea ai o i tātou ma tangata tali tonu ia Yesu ke wiso. Ua ia i tātou se wha manu i angasili. Ua umao na fola mai e le tua. A whai tātou te ono sa i wha o sosonga ma tofonga. Ua ia tu ina mai i tātou le paleo leola e le mawhai o na ave sea mai i tātou. Whamel tusi o le apostolo Iakopo mua fwai upus fulu malelua. Amu ia le tangata o le ono sa i le wha o sosonga. A wā a uma o na tofo ina e maua e ia le paleo leola. Ua fola ina mai e le li i ye alolo fatu i a te ia. O oe mau, o tangata wā lo whangia e le tua. A whai e te fia maua lea whamanianga, o lo oilo loto le tali. O lau tatalu, le tua mamanai, whaaftai mo le fola ina mai o le paleo leola moa. Whaamalo sia ue tu mawai i le mana o luanganga pa ia. I le suafo Yesu ke visu. Amen.